Хоза дика хет сона чӀоагӀа. Са мала хьажа, хоза мишта. Тахан День Победы ма дий вай, массанахьа праздник а хинна, деррига чакхдаьккха, хоза нах тахан хӀама болх хилар вай тахан. Дика боаб из. Даьла Юнус-Бек, хьо президент ма аьлча, ха мукъа яр со. Уважаемый саг ма ва аьнна. Цу хана баркал, баркал, Даьла сона дукха саг ва. Даьла даьхка дика хет. Баркал. Хоза хет. Дала ший моаршал лолда хьона, Дала даькъала волва хьо. Хьо, дукха ба вай ветеранаш. ТӀом баь, гӀулакх даь, Дала ший даькъала долда шо, баркал, беркат вар хилда массане. Хьона моаршал хилда, хьона Дала моаршал лолда. Даьла хила тӀом бар, Юнус-Бек. Юнус-Бек, хабар мегаргдий аз? Мегаргда, дер. Юнус-Бек, 41-го года тӀом хьабича, Гитлер добровольно тӀадухьа хьо со. Младший лейтенант волаш. Снайпер, разведчик волаш. Вай цхьан професси хиннай вай? Сел хиннав снайпер-разведчик. Разведка. Осторожно хиннав, верз. Верз, да. Иштта болх баьб до конца победы. 5 мая кхаччалца чакхваьннав хьо со.